Эки, 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Тываның бир төлептиг кызы деп болур, хөй ажы-төлдүң, беш ажы-төлдүң авазы болгаштың бодунуң ажыл-херээн шагда-ла ажыдып алган, чедимчелиг ажылдап чоруур кыз Алдынай Хевер-ооловна Хонаппай. Эки, Алдынай Хевер-ооловна, бистиң студияга чедип келгештиң, бистиң чалалгавысты хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Алдынай Хевер-ооловна, силерниң ам көрүңер даан, 34 харлыг силер. Бо үениң дургузунда силер дыка хөй чедиишкиннерни чедип алган деп болур. Ол дээрге бодунуң ажыл-херээнден аңгыда беш ажы-төлдү чырык чергинге бодараткан силер, база оларны өстүрүп, кижизидип чоруур силер. Ынчангаштың кысказы-биле таныштырар болза, Алдынай Кызылга төрүттүнген, 12 дугаар школаны дооскан, Кызылдың автоорг техникумун дооскан, 2008 чылдан тура Абаканга дарга кылып өөренип алгаштың, база сайгарлыкчы кылдыр ажылдап эгелээн. Бо хүнде чүгле дарга кылыр эвес, аңгы-аңгы талаларда бүгү талалыг ындыг мастер кылдыр өөренип алган, аңгы-аңгы хоорайларга чурттаарга, өөренип, билиин бедидип, делегей чергелиг маргылдааларга база шаңналдыг черлерге киржип келген силер. 2014 чылда бодунуң профессионал деңнелин, бедээнин бадыткап, бодунуң чараштанылга студиязын ажыткан. Беш ажы-төлдүг, 16, 14, 13, 8, эң бичиизи 1 харлыг уругларлыг силер. Өөңер ээзи-биле чурттааш 18 чыл болган. Бо чылын база бир ындыг юбилейлиг чылыңар болуп турар эле. 15 чыл. Өг-бүле тутканыңардан бээр 15 чыл болган. Кысказы-биле таныштырар болза, өөнүң ээзи 40 харлыг, база боду хууда ажылдыг. Ам, Алдынай, көрүңер даан, ажыл-бажың, ажы-төл, чаңгыс эвес кижи, беш уруглуг өг-бүле канчап четтигип турар силер? Мындыг үелер тыптып кээр силер бе? Ол-ла-дыр, шылап калдым. Моон соңгаар бо ажылды кылбас мен. Чүгле бажыңга уругларым-биле олурайн. Азы чок болза, уругларымдан шылап калдым. Чүгле ажылым кылыйн дээн хевирлиг ындыг бодалдар тыптып турар. Тыптып кээр. Чогум ынчалза-даа ажылымдан шылап калдым деп бодал кээр, ажы-төлүмден шылап калдым деп чок кажан-даа келбес. Дөмей-ле шылай бээр боор-ла чорду кижи, ажы-төл-биле ажылды кады каттыштырып алгаштың чоруп турарга берге апаар. Оон ажыл суг көвүдей бээрге, ажы-төлдүң аай-дедир чедирер үези суг болган бээр барып турар дем кружоктар көвүдей бээрге, дөмей-ле шылай бээр сен ажылыңга каттыштыргаштың. Ам канчап четтигип тур силер? Каш шакта турар-дыр силер? Хүнүңер чуруму кандыг? Ажыл хүнүң чуруму дээр болза кандыг? Чайгы үеде чогум ындыг шуут чурум чок бис, ажырбас. Ам өөредилге үези чедип кээрге, чурум ёзугаар даң бажында тургаштың, 7 шакта-ла чуртталгавыс эгелей бээр. Оон соонда 7 шак ажып турда, кежээ 7 шак ажып турда, ол-ла бажыңга шупту чанып кээш, уже оожурга бээр. Божаан соонда күрүне узун хуусаалыг шөлээни берип турар ийик чоп эле. А силерге болза бо беш кижиниң аразында эң-не кыска хуусаалыг шөлээ биле эң-не узун хуусаалыг уруг азыраар шөлээ кайы хире болган ирги? Бо өөренип тургаштың, техникумга өөренип тургаш, 1 чыл олурган. Оон арткан бо үелерде болза улгатса-ла 2-3 ай. Оон бичии-бичиилеп ажылче кире бээр. Эң-не узуну дээрге 1 чыл болуп турар шей эле. Эң-не бичиизи 1 ай, 2-3 ай. 2-3 ай. Ам ол үеде ажы-төл дыка дузалажып турар силерге? Чогум чайлыг үезинде өөм ээзи азы боду ажы-төлүн ап олурар. Бо чүве чок боор болза, дем ырак орукче ажыл чок боор болза. Ам ынчалза-даа ам бо бичии уруум-биле улуг ажы-төлүм дыка дузалажып турар. Колдуунда-ла олурар улус дээрге-ле ол улуг ажы-төлүм-дүр. Боттары-ла дуңмаларын өстүржүп, Өөренир шактары база ынчаан тааржып турар де. Кайы-бир эвес олурар кылдыр. Ийе. А бичиизи садик бар? Таарыштыр ап турар. Чок, бичиизи база школада өөренип турар. Бир харлыг? А, чок, ол бичиизи чок. Бо ам чаа бир харлаар бис. Садикке ынчаар-даа барбайн турар, уруглар сады барбайн турар шей-ле. Барбайн турар бис. Силерниң ам ажылчын хүн 7 шактан тура эгелээр дидиңер. Туруп келгештиң кандыг кижи бүрүзү чурумнуг боор ийик чоп, дөмей-ле кан бижик калбаан-даа болза дүрүмнүг боор аан. Өг-бүле бүрүзү, мээң болза чижээ, эртен эрте туруп келгештиң, чунупкаш-ла бир дугаарында кухняже баар мен, бажыңда улустарым чемгерер кылдыр эртенги чемни белеткээр, ону кым кылырыл, силерниң болза кым кылырыл, уругларны школаже, уруглар садынче кым белеткээрил, идик-хевин, оларны дөмей кедиреринге дузалажыр дээн хевирлиг мындыг ажылдарны канчаан өөңер ээзи-биле канчаан үлежип алган ирги силер? Ол дээрге ам чогум ооң мурнунда уругларым бичии турда, кежээниң-не бодум эртежик белеткеп аар турдум. Эртен оттуп кээш, чүгле чунупкаш, кеттинипкеш, халчып чоруй баар кылдыр. Ам болза чогум шор улгадып кээн болгаштың, кижи бүрүзү боду кылыр апарган. Чүгле мен ам чемин белеткеп бээр. 8 харлыг кижи база боду кылыр? Ийе, база өөредип алган мен чаан. Силер чемненипкештиң, шупту тура халчааш, халчып чоруй баар бе, азы кижи бүрүзү бодунуң аяк-савазын чуур бе дээн хевирлиг кандыгыл? Чогум ол чүвеге арай бичии күш четпейн турар бис. Ону ам ындыг ам бажың ажылы кылдыр дээрге ажы-төлүнде үлеп каан. Бир хүн бирээ кижи ону кылдыр, бир хүн бирээзи шалазын чуур, бир хүн бирээзи бажыңның иштин аштаар, бирээзи аяк чуур дээштиң. Ам ол ажылды кижи бүрүзү өөренгеш келген соонда кылыр. Бажыңда график бижип алган силер де, бо хүн ол кижи, бо хүн ол кижи дээштиң. Шупту үлежип алган. Ам оон уруглар, ийе, харын график ёзугаар кылып турар дижик, ооң шынарын кым хынаар? Мен. Демдек салыр бе? Салыр. Ам бир эвес ажылын кончуг күүседип турар кижи болза, тускай ындыг шаңналдар бар бе силерниң талаңардан? Чогум шуут тускай шаңнал чок, ынчанмайн турар мен. Чүге дээрге өскелери хомудай бээп болур дээштиң. Ажылын багай кылып каар болза, харын мону ынчаан кылбас дээйн, катап эде кылыыл че дээштиң, көрүскештиң. Ажылды черле анаа ынчаан багай кылдыр кылбас, эки кылдыр түңнелге эккээр ужурлуг, бажың-даа ажылы болза, аяк-даа чуп турар болза, арыг кылдыр чуур дээштиң. Катап база эгидеп эккээр мен. Катап база ол ажылды кылдыртыр мен. Оон ынчап-ла турарывыска, ам бо өскештиң кылып каан ажылының шынары дыка эки апарган. Ону боттары база билир апарган. Чүү-даа ажылды эки кылдыр кылдыр деп. Бо мындыг дүрген мынчаан амыдырап, чурттап, ажылдап тургаштың, силер бодуңарже кайы хире үени чарыыр силер? Бодуңарның чараштанырыңарже, спортче дээн хевирлиг ындыг, бодуңарже кайы хире үе болгаштың, кайы хире акша-хөреңгини тартып турар силер? Бир айды, айны алыр болза чижекке. Чогум спортче арай-ла бо бичии уруум божаан соонда бичии үем четтикпейн тур мен. Ооң мурнунда чогум дыка ынак турган мен, черле үспес турган мен, баар турган мен. Оон иштелген соонда-ла соксаан мен. Ынчалза-даа чараштаныр, алдынар дээр болза, ону черле шуут үспес мен, кагбайн турар мен, дыка ынак мен бодумга, чараштанырымга база дыка ынак мен. Чогум ындыг чорду ийин. Кижи бодун алдынар, чараштаныр дээрге акша хөй херек чорду. Эвээш деп чорбас бо үеде. Харын ам чаан шуут точно шын санаваан мен. Тодарга шуут чаан санаваан. Ам ынчалза-даа аңгы-аңгы болур-ла чорду. Эвээш-даа кылдыр болур, бо айда, келир айда бичии көвүдедип болур дээштиң. Ам силер бодуңар база ынчаан ажылыңарның угланыышкыны база ындыг шей, бодуңар дөмей-ле бичии чай кадында чараштанып тыртып аар силер бодуңар дээн хевирлиг. Бажыңар, дуу оолдарыңар дээштиң ам дөмей-ле база үени бодуңар-даа билбейн база чарып турар дийин силер але. Үе чогум чардынар. Хүннүң-не арны-башты ажаар дээрге база дөмей эртен-кежээ ажыл-дыр. Ай санында дем арын аштадып, эмчи чаваар база үе база акша болуп турар. Ынчаштың ол дээштиң база кижи дыка кызып ажылдаар. Чараш болуксааштың, чараш хеп кедиксээш, дөмей-ле ажылдаар апаар сен. Ам чараш хеп дээрге силер бодуңарга болгаш өөңер ээзинге, ажы-төлүңерге кандыг деңнелдиң хептерин садар силер, садып турар силер? Тускай шуут бо мындыг Россияда азы делегейде билдингир ындыг фирмаларның хептерин ыяап-ла садар деп мындыг сорулгаңар бар бе азы кандыгыл? Чогум чок. Шуут ынчаан база негелде чок аан. Колдуунда-ла чүнү тааржыр, чүнү чарашсынар. Ийе, аразында база бар, тургулаар, туруп-туруп, ажы-төл суг болза ам үези ынчап барган болгаштың, ону күзеп тур мен, ону кедиксеп тур мен дээрге, ийе дээштиң, чогум ындыг бергедээшкин чокка садып бээр бис. Ам бодумга хамааржыр дээрзе, мен чогум ындыг улуг негелдем чок. Ажырбас. Ам уругларның кезилгезинде, Алдынай, чүү деп бодаар-дыр силер? Тускай кайы хире хөй, бирээ өөреникчи уруг дижик келе, кайы хире хөй бөлгүмнерже хаара туттунган турарыл? Школада кичээлдеринден аңгыда бөлгүмнерже хаара туттунган, бир эвес силерниң уругларыңар янзы-бүрү ындыг спортчу секциялар болгаш бөлгүмнерже барып турар болза, кым сөөртүп турар ирги, уругларыңарны чедирип турар ирги ол школаже дуу спорт школазынче дээн хевирлиг? Чогум ажы-төл чедирер деп чүве дыка улуг ажыл. Ана база бирээ ындыг хостуг кижиниң, ажы-төл хөйде хостуг кижиниң кылыр ажылы болуп турар аан. Колдуунда мен биле өөм ээзи үлежип аар бис. Өөм ээзи Кызылда боор болза, өөм ээзи чедирер, чайлыг үези бар боор болза, чок боор болза, мен бодумнуң ажылымның шактарын дүүштүр салгаштың, бодум чедирер мен. Ынчалза-даа бо үениң школада аары-биле, эртемниң бердинип турарының аары-биле, ажылының хөйү-биле чогум мен болза ажы-төлүмнү хөй бөлгүмнерже киирбейн турар. Бир кижи-ле улгатса-ла, немей кичээлдер алыр бис башкылардан, оон бир-ийи хире бөлгүмнүг бис. Оон улгатпас. Кандыг бөлгүмнер ирги бир эвес, чажыт эвес болза? Оолдарым плавание барып турар. Эштир секцияже барып турар. Ооң соонда кроссфит барып турар. Уруум база кроссфит барып турар, оон дылдарже барып турар. Оолдарым база шупту дылдарже барып турар. Немей аңгыда. Ам бо дылдар барып турар дээрге, силер уругларыңарның школа доозар үезинде тускай дем амдан тура боданып алган шилиир эртеми ынча дылдар барып турар силер бе азы ана черле бодуңга херек дээш? Черле бодуңга херек дээш, ийе. Ам бо үеде уругларның силер улуу суг 16 хар-дыр але, 16, 14 дээрге база шорап барган уруглар-дыр, школа доозар, чоокшулап турар. Ынчангаштың силер бо үеде ажы-төлүңерни кандыг эртем шилип алырын боданып алган силер бе? Азы ам-даа мындыг шилиишкин үезинде бе, кандыгыл? Дыка берге айтырыг. Чүге дээрге мен болза ажы-төлүмнү ынча деп өөредип турар мен аан. Силер бодуңар шилиир ужурлуг силер, силерниң чуртталгаңар-дыр деп. Мен силерге чүгле дузалажып бээр мен, силерге чүгле баштап бээр мен деп өөредип турар мен аан. Ынчангаштың бо уруум тос класс дооскан, дыка нарын айтырыг болган. Шилип чадап, боданып чадап, кайнаар чоруур, кайнаар кирер деп, шуут чайны өттүр хинчээн көрген бис. Ам ындыг аан, чаш уругларны, бичии кижини, назы хар четпээн кижини азы өскээр чоруптар дээр азы коргунчуг. Ынчангаш ам чогум мен болза ажы-төлүм чүнү күзээр, ооң аайы-биле мен. Шын-на болза, боттарының эки талазынче болза. Алдынай, силер ам уругларыңар немешкен тудум ие болурунче ындыг көрүжүңер өскерилген бе? Чүү өскерилгенил? Азы чок болза аныяк тургаштың, мен ие апаргаштың, мындыг-мындыг боор мен уругларның кезилгезинге дээн хевирлиг ындыг бодап турган ынчангы үеде бодалыңар хевээр турар бе, кандыгыл? Азы чүү артканыл, чүү өскерилген? Тускай ындыг дүрүмнериңер бар бе? Чогум аныяк тургаш, мындыг хөй ажы-төлдүг боор деп черле бодавайн чораан мен аан. Чогум ие боор көрүш дээрге ындыг-ла чорду, кижиниң ажы-төлүнүң көвүдээн тудум баары эриг апаар аан. Дыка ынак апаар, чуртталгага-даа ынак апаар сен, ажы-төлге-даа, чаш-даа ажы-төлдү көргеш, чүгле бодуңнуң эвес аан. Кандыг-даа ажы-төлге, кымның-даа ажы-төлүнге дөмей ынак апаар сен аан. Чымчак апаар сен. Ындыг сагыш-сеткилиң болза, дыка чымчак болурлар. Ам уругларның кижизидилгезинге кандыг аргаларны ажыглап турар силер? Силер часкаптар, кончуптар, дуу азага тургузар дээн хевирлиг ындыг. Чок. Кижизидилгеңер чок бе? Чок. Бичии кончуп болур мен, бичии аан. Ана ындыг болбас, ынчанмас дээни дээштиң аан. Мында частырыг кылыпкан-дыр сен, чүге ынчалганың ол дээш. Ынчан ындыг часкаптар, азыгга тургузар деп чүве чок. Хостуг бис. Хостуг чаңнаар, ажы-төлүм база хостуг. Ол ынчан кончувазындан, ындыг эттептевезинден, азыгга тургуспазындан ажы-төлүм мээңге шуут ажык. Ол талазы-биле. Эжишкилер ышкаш деп болур ийе. Бир дугаар чүү-даа болур болза, менче кел чыдар. Папа, ачазынче кел чыдар. Черле бистен чүнү-даа чажырбас. Дыка эки-дир. Ам бо бүгү делегейде билдингир мындыг кинофильм бар ийик чоп, «Чааскаан бажыңда» деп. База хөй ажы-төлдүг өг-бүле улустуң көвейинден шупту девидээш, бичии оглун бажыңга каапкаштың, шупту чаа чыл эрттирип, өске чуртче чоруптар дээн хевирлиг. Силерде ындыг таварылгалар болуп турар бе? Хөй кижиге кижи чамдыкта девидээш, дуу будалы бээр дээн хевирлиг ындыг. Бо ыңай бээр ыраадыр чоруур деп баарывыска, албан бир-ле чүве супту баар бис. Чамдыкта дыка колчалар супту баар бис. Чыгдынып, чыгдынып, чыгдынып алгаштың, бо чылын Чагатта чоруур дээштиң, чыгдынып, чыгдынып алгаш, шупту чүвевисти суп алган мен аан. Бодум шуут албан-биле аан. Омушка, хоржок куттундуруп каар, ажы-төл айбылаар болзун дээш, суктунуп, суктунуп, суктунуп алгаштың, машинага олурупкаш чорупкан бис. Чедип кээривиске, чылыг хептер салбаан болган бис. Чаңгыс чүвеге сумкага, улуг сумкага суп кааштың, чылыг хеп албаан бис. Бо-ла ындыг чүвелер тургулаар. Ам ол кинофильмде ышкаш кайы-бир кижини каапкан деп чүве турбаан. Чок. Чок, чок, кижи черле кагбаан бис, чедирбээн бис. Бир катап бо боттарывыстың машинавыска чоруурундан чалгарааш, Красноярскче ужуптар дээштиң. Билет садып алган бис. Чыгдынып, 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 озалдап каан бис. Оон ынчангаштың ындыг чүвелер база тургулаар. Оон дөмей-ле боттарывыс чораан бис. Ам уругларыңар бажыңда, ам ажы-төл көвейде кижиниң кылыр ажылдары-ла көвей, база четтикпес боор. Бодуңар телевизор көөр чайыңар бар бе? Чок. Телевизор шуут көрбес силер бе? Шуут көрбес мен. Уругларым база көрбес. Чогум шын деп бодаар мен. Чүге дизе дыка көвей бо миллиардер ындыг улустар хевирлиг, билдингир ындыг чедиишкинниг, кандыг-бир ажыл-херекте кончуг улуг чедиишкинни кылдыр кылып алган улустар мынча деп сүмелеп турар: «Телевизор шуут көрбеңер. Телевизор көрбеңер» дээр. Номну номчуп болур, ном номчуур чайыңар бар бе? Бар. Номну шуут, ном номчуурунга дыка ынак мен. Черле номчуттунар мен шагдан тура. Ажылымга-даа ындыг аан, бичии хостуг үе тыптып кээрге, номчуттунуп турар. Бистер ам колдуунда ажыл дугайында, ажылчын хүннерниң дугайында өг-бүлени чугаалажып турар болгай бис-ле. Дыштаныр хүннерни канчаар эрттирер силер? Силерниң ам ындыг тускай «бо хүн дыштаныр мен, кандыг-даа ажыл турбас» дээн хевирлиг чүгле өг-бүлеңерге тураскааткан ындыг хүннерни канчаар эгелеп турар силер? Чуруму кандыг ирги ол ындыг хүннерниң? Бир эвес чүгле дыштаныр мен өг-бүлемде дээрге, чүнү-даа кылбас бис. Ана бажыңга ойнап, тенип, чем кылып чип, агаарлап, ынчаан хүнзээр бис. Ажыл, ол үеде ажыл деп чүве шуут турбас ужурлуг. Ам силер дем чугааладыңар, ажылчын хүн болза 7 шакта эгелей бээр бис, шупту шимчеп туруп бээр бис дээн силер, ам дыштаныр хүнде каш шакта турар силер? Ол үениң шагы билдинмес. Кашта шакта? Бичии эпиялыг болгаш база колдуунда эпияның шагынга чагыртыр бис. Ам бо үеде болза. Анаа ынчаан болза чогум ол үеде уже кайы-даа үеде ажырбас бис. Силер ам бодуңар ажыл-херектиг, аныяаңардан тура аңгы бодуңар ынчаан ажылдап келген улус-тур силер. Ынчангаштың психологтарның чугаалап турары-биле аан мындыг комплекс бар херээжен улуста, хөй ажы-төлдүг болгаштың, азы чок болза, хөй ажы-төл эвес-даа болза, кончуг чай чок мындыг ажылдыг улустарда багай ава деп мындыг комплекс бар аан. Ол дээрге ажы-төлүмге чедир үени чарывайн турар мен деп ындыг бодун бир-ле ындыг муңгарап чоруур дээн хевирлиг ындыг комплекс бар бе силерде? Бар, ийе. Хире-хире болгаштың ажылым көвүдей бээрге, азы бодум шылай бергеш, ажы-төлүмнү чедирип, күш четпейн баргаш, ынча деп бодай бээр мен. Бодуңарның ындыг ынак чүүлүңер, ынак кылыр ажылыңар, бо ажылыңардан аңгыда өске чүнү кылырынга ынак силер? Чуруттунар. Номчуттунар, чуруттунар. Чуруттунар. Ийе. Сонуургадып көрүңерем, кандыг хевирге чуруп турар силер, чүнүң-биле чуруп турар силер? Чогум мооң мурнунда ындыг аан темпелен, раскраскалар чуруп турган мен. Ана олуруп алгаштың ону өңнүг-өңнүг кылдыр чуруурумга дыка янып турган. Ам болза чогум больше хөй кезии бо дизайн, модельер талазынче кирип тур мен колдуунда. Келир үеде ынаар чоорту база кире бээриңер. Ийе. Мен чоокта чаа бир ындыг херээжен кижини номчаан мен, үш ажы-төлдүг эле. Россияда ындыг база боду бот сайгарлыкчы кижи дийин. Ол херээжен кижи болза үш уруглуг, бир уруу төрүттүнүп бээрге-ле, ол уруунга тураскаадып бир-ле ажыл ажыдып аар. Ажыл-херек ажыдып аар. Үш уруглуг болган болза, үш аңгы угланыышкынныг аан. Силер ынчап болур силер бе? Беш аңгы угланыышкынныг, ажы-төл бүрүзүнге беш аңгы ындыг угланыышкынныг кылдыр дээн хевирлиг. Ажы-төлүңерге тураскаадып дээн хевирлиг. Чогум ийе. Ам ынчалза-даа бо үеде бичии уруум бар болгаштың, арай четтикпес боор мен, ынчалза-даа келир үеде болур. Силерниң өг-бүледе черле кандыг-даа ажы-төл, чеже-даа ындыг кады төрээн улустар болза көңгүс аңгы, аажы-чаңы аңгы боор эле. Мээң болза ийи оглумнуң аажы-чаңы аңгы, боттарының школага өөренири-даа аңгы, чаңгыс бир-ле чүүлче көрүжү көңгүс аңгы болур дээн хевирлиг аан. Силерниң кандыгыл, беш ажы-төлүңер? Сонуургадып көрүңерем, кымның аажы-чаңы кандыгыл улуу дээштиң. Улуу уруум оожум, дыка топтуг-томаанныг, оон оглум бар. База ындыг аан, дыка келир үеде чуртталгаже көрүштүг. Харын-даа ындыг бодун улуг мен деп бодаар. Шупту улустан, бо кады төрээнден, угбазындан безин улуг мен кылдыр, улуг кылдыр көөр аан бодун. Эр кижи болгаштың. Ийе. Угбазын безин өөредип, сургап, чагыра бээр аан. Оон бичиизи бар. База дыка тускай, чаңы база дыка тускай, боду база дыка тускай болган аан. Чуртталгаже көрүжү бир өске шупту улустан аан. Бо өске ажы-төлүмден. Оон бичиизи база ындыг чассыг, тенек, эмин эрттир меңээ ынак, эмин эрттир чуртталгага ынак, эмин эрттир байырлалдыр, ындыг ойнаар чүвеге ынак. Ындыг болур чорду. Оон ам бичиизи база дыка солун, база өске. Ынчалза-даа бичиизин сөөлгү үеде көрүп турарымга, ол акыларындан, угбазындан бичии-бичии чаңнарын дөзү алган болур аан. Артызында дөзээр-дөзээрде ындыг чаптанчыг эвес аан. Арай багай чаңнарын суг дөзү алган болур аан. Ындыг бар чорду. Эң бичиизиниң амдыызында чаңы үнмээн. Ийе. Ажы-төлүңер силерни чамдыкта ынчап баар-дыр бе? Шуут авай, ажылдарын соксат, бистиң чанывыска олур дээн хевирлиг. Ийе, бо дөрт дугаар оглум ындыг. Соксат че, чеже ажылдаар сен, катай долгаарга тутпадаан, катай чыдаалдаан, мээң-биле хүнзедаан, агаарлаал, чүгле менче көрүп аш чыт деп баар. Чогум улуглары ана билип турар аан. Ававыска олча херек, амыдырал-чуртталгага ажыл база херек деп билип турар. Ам специалистерниң санап турары-биле аан, херээжен улустуң 81 хуузу ажы-төл биле ажыл-агыйны холбап болбас деп санап турар. Силерниң бодалыңар? Чок, мен чогум ынча деп бодавас кижи-дир мен. Чүге дээрге кыс кижи ам ажыл чок олуруптар болза, бажыңга, база шын эвес ыйнаан. Андак дизе сагыш-сеткили хоозурай бээр дээн чижектиг аан. Ам чүгле ажыл дээш туруптар дээрге база херээжен кижиге дөмей-ле ажы-төл херек, өг-бүле херек аан. Ынчангаштың мен бодаарымга, ол чүвени каттыштырып ап болур аан, катай. Үезин таарыштырып тургаш дээн хевирлиг. Оон дыка хөй улустуң санап турары-биле, кажан кижи ажы-төлдү божуурда, сээң материалдыг талаң чедиишкинниг болур болза, чүгле ынчан божуур деп санап турар. Чүү деп бодаар-дыр силер? Чогум бо улуг уругларымны божуп тургаштың, өөм ээзи-биле катай студентилеп турган бис. Материалдыг талавысты колдуунда-ла ада-иевис дузалажып турган. Ынчан болза аныяк турганым-биле ындыг чүве билбейн турган мен, билбес турган мен. Ам болза бо улуг көрүжүм-биле, ийе, ол материалдыг тала база херек черле. Херек. Ийе. Чүге дээрге ам бо үеде ажы-төл азыраары дыка нарын апарган. Чогум бир-ийи кижи ажырбас ирги бе, ынчалза-даа хөй ажы-төлге хөй материал херек. Ындыг, ындыг, ийе. Ам, Алдынай, бистиң бо үеде черле бистиң республиканы база бир дүүредип чоруур айтырыг херээжен улустуң арагалаашкыны болуп турар дийин-ле. Араганы болганчок-ла ижиптер, херээжен улустуң аразында хөй ажы-төлдүг, бир-ийи-даа ажы-төлдүг харын улустар дыка хөй болуп турар. Мону черле силерниң бодалыңар кандыг-дыр? Мен бодаарымга, бо республикада бир шидиг айтырыгларның бирээзи деп бодаар мен. Канчап чидирип ап болурул ону, кандыг арга-биле деп бодаар? Мен база ынча деп бодаар-дыр мен. Дыка хомуданчыг аан, дыка чараш иелер, дыка чаптанчыг хөй ажы-төлдүг иелер мынчап арагаже кирип, сундугуп, ажыл-агыйга ынак эвези дыка хомуданчыг, муңгаранчыг-дыр. Харын ам ону канчаан көөр дээрге, өг-бүле школазы турар болза эки ирги бе деп бодаар-дыр мен. Бичиизинден тура чаштарны өөредип, чүгле чаштарны эвес, ада-иези-биле катай өөредир болза эки аан. Бистиң бо улуг башкы-ламаларывыс бар чоп. Ол башкылар-даа болза, мээң ана бодумнуң бодалым дийин. Черле класстарга кичээлдер үезинде албан ындыг аан, ажык кичээл бир-ле ындыг чүвени өөредир болза эки аан, сундуу чок боор кылдыр лекциялар номчуур болза эки деп бодаар-дыр мен. Ону ам кайыын эккээр дээрге, бичиизинден тура кижизидилге, өг-бүлезинден, школадан, бо социумундан алыр ирги бе. Бир эвес силер республикада херээженнер чөвүлелиниң удуртулгазында турган дижик силер. Ам бо херээжен чоннуң аразында арагалаашкынны чидирер кылдыр кандыг хемчеглерни кылза экил, кандыг хемчеглерже кол угланыышкынны чорутса экил, демги харын база чугаалаанывыстан аңгыда. Дөмей-ле харын деткиир болза эки-ле аан, херээжен улусту аан. Канчаан деткиир дээрге, ам философия. Оон-дыр эгелээр болза эки ирги. Чүге дээрге кижи бүрүзүнүң бажында бодап чоруур чүвези аңгы-аңгы болгай. Сен мынчаптар болзуңза эки-дир, ындыг чүве кылбас кылдыр, сен мынчаптар болзуңза эки-дир дээрге, кижи бүрүзү аңгы-аңгы боданып чоруур болгаштың, бичии нарын апаар аан. Ону ам бо ындыг аан, улуг хоорайларда болза тренингтер бар чоп, дем чыып алгаш, бөлүк кылдыр чыып алгаш. Өөредилгелерде. Ийе. Бодаарымга, деткимче кылдыр база-ла бо дем чижелээрге Ирина Хакамада дээн чижектиг аан. Ындыг херээжен улусту чалап өөредип көөр болза, шенеп көөр болза, кандыг ирги? Или ол-ла бо мээң чугаалап турарым ышкаш башкыларывыс, улуг башкылар, лама башкыларывыс черле ындыг аан, база бөлүк кылдыр чыггаштың, херээжен улусту чалааш, албан-биле маңаа дыңнап, лекциялардан дыңнаалыңар ынча дээштиң аан. База эки бодал-дыр. Ам тыва херээжен чоннуң хей-аъдын бедидерде ам чаа чугаалап турган чүвеңер ол болур шей-ле. Өөредилгелер-биле хей-аъдын бедидип болур шей-ле. Чоннуң аразында мындыг чугаа бар ийик чоп, өг-бүлениң чедимчези, чедиишкини чүгле херээжен кижиден хамааржыр деп. Чүү деп бодаар-дыр силер? Чок. Чүгле эр кижиден, ой, херээжен кижиден дээр болза, арай меге апаар ирги бе, чүге дээрге өг-бүле болган соонда ийи кижи аан, ада-иези, авазы, ачазы, өөнүң ээзи, өөнүң ишти катай деп санаар-дыр мен. Чүге дээрге өг-бүле болган шей аан. Чогум харын ам чаңгыс ие болза аан, бот ие болза, ийе, ам ындыг-ла аан черле, ам кажан өг-бүле, өөнүң ээзи бүдүн, ийе, бүдүн боор болза, албан ийилдиирзинден хамааржыр. Мен болза, мээң көрүжүм болза ындыг-дыр. 30 чыл болгаш бодуңарны канчаар көрүп турар силер? Кандыг херээжен кижи кылдыр көрүп турар силер? Харын ам аргалыг болза, бо-ла хевээр артып каарым, кызар, мен деп бодаар-ла кижи-дир мен. Бо-ла хевээр чазык, кадык, аныяк дээн чижектиг ам. Ам черле угаан-медерел ам-даа өзер-ле аан. Чылдан чылче кижи более ынчап баар шей, сайзыраңгай апаар дээр ийик бе. Оон дыштыг, хостуг, ажы-төлдү өстүрүп каан, ажы-төлүмнүң мурнунга кылыр ужурлуг чүүлдерни кылып каан, бодум дээштиң чурттаар мен, өөм ээзи-биле. Эр-хейлер. Ам силерниң эң-не бодуңарның ынак чемиңер, ол дээрге бодуңарның чок болза силерге кылыры дыка дүрген белен дээн дижик. Бажыңарда уругларыңар, өөңер ээзи: «Авай, мону кылып берем, бо чемни кылдаан, кылдаан» деп силерден болганчок-даа дилей бээр ындыг чемиңер бар бе? Бир эвес бар болза, рецептизин кысказы-биле чугаалап бээр аргаңар бар бе? Мээң уругларым дем сёмга филезинден кылып каан, чүве аган или форельден ухааганак кылыры дыка белен. Анаа белен филени алгаштың, бичии-бичии кылдыр, бичии хайындырып, балыктың чымчак эъдин алгаштың. Ийе. Эгезинде ол хевээр суптар мен. Доораары белен боор кылдыр супкаштың, борбакка супкаштың, изиг сугже бичии хайындырыпкаш, 15 хире минут хайындырыпкаштың, ушта келгеш, бичии-бичии кылдыр доорап, доорап, доорап. Оон баштай картошка уруптар мен. Оон ол картошкам шор хайнып турда, ол-ла балыымны дедир уруптар мен. Оон морковьту тёркалааш урупкаш, янзы-бүрү дем ногааны. База бичии кылдыр хендектеп. Ийе. Ол-ла уругларым дыка ынак, шуут үе-үе болгаш: «Авай, ухаадан кылып берем» дээш дилээрлер. Алдынай, ам үевистиң дооступ турары-биле үш домакты доозуп көрүңерем. Мен силерге чугаалаарымга, кысказы-биле домакты доозуптар силер. Силерниң чуртталгаңарда чүү хөй болган болза? Харын ам чүү дээр чүвел аан, дыштанылга ирги бе? Бо бистиң делегей көрүскээрлежир-дир мен болза. Ол чүве хөй болган болза, мен дыка өөрүүр мен. Амдыызында силерге ол чүве бичии-ле четпейн турар. Четпейн турар. Силерниң чуртталгаңарда чүү эвээш болган болза? Бо чоокта чаа чолашкан айтырыывыс, чаш ажы-төл хинчээ эвээш болган болза деп бодаар-дыр мен. Өске-өске чурттарда ажы-төлдүң аштап чорууру, аш-чут, аарыг-аржык база эвээш болган болза. «Кажан-даа» деп сөстү ол домак кылдыр уламчылап көрүңерем. Кажан-даа. Кажан-даа чаштар аштавазын, аарывазын. Кажан-даа чаштар аарывазын. Кажан-даа херээжен чон арага ишпезин. Билип тур мен, силерни бо үеде кол база бир дүвүредип турар айтырыг бо ам чаа чугаалашкан айтырыывыс болуп турар хевирлиг. Ийе, чүге дээрге мээң ам бо ажы-төлүм хөй болган соонда, ылаңгыя бо чаш бичии уруглуг болган соонда, бо бистиң республикавыста болгаштың Тывада, харын бо бүдүн Россия иштинде болуп чоруур чаш ажы-төл-биле кемдээшкиннер, аарыг-аржык меңээ болза дыка чоок хүлээп алыр мен аан ону. Дыка хомудаар мен. Ындыг чүвелер номчааш көргештиң, дораан караамга бичии уруум чуруттунуп бээр аан. Ынчангаштың хомуданчыг-ла чордум. Ол дээштиң черле тейлеп чоруур мен, ындыг чүве болбазын, чаш ажы-төл-биле багай чүве болбазын дээштиң. Иелери ажы-төлүнге ынак болзун дээш база дыка тейлээр-дир мен. Бистиң республикага мындыг херээжен улус, мындыг аныяктар болгаштың черле мындыг хөй чурт, мындыг силер ышкаш ындыг улустар хөй боорун күзээр кижи-дир мен. Ынчангаш дамчыдылгавыс база дооступ турар. Силерниң ажыл-херээңерге чедиишкиннерни күзеп тур мен, өг-бүлеңерге чүгле тайбыңны болгаш ынакшылды күзеп тур мен. Ам көрүкчүлерге чугаалап каар чүүлүм дээрге, «Беш сылдыс» сагыы-саарылга төвүнде «Чарыштанылга» студиязының ээзи болгаш бүгү талалыг мастер Алдынай Хевер-ооловна Хунаппай бо хүн бистиң аалчывыс болган. Байырлыг. Байырлыг.